Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Marc, 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu duniya bórot asé dé Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Goto 28 tarík 10 baze lótiyaré duniya bórot bodda hóbor accíl dé Iran, Israil ar Amerikar dormiyanor lorair. Ehón arekbar hóbor yían bodoli giyé goi, Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Hamenaire cóhid gorí félai dé yíanor hóbor. Yíanor mutallek duniya bórot muktalif kisimor international media ar Iranor media ar endilla social mediar hóbor mutabek ehón foijjonto híba óti híbar familyre ar híbar ziín boro boro commander ókkol accíl, iín beggúnoré cóhid gorí félai baade janazar hóbor óti, yárfore ehón foijjonto duniya bórot honó taza update ar taza photo endilla mustakil sobut no niyole hén hoiyó duniya bóror international mediat ar social mediar mazé. Toi ektelaf ókkol goródde asé, beggún apna apna zagar mazé sóhi. Kiyólla, yar age yó endilla Iranor mutallek duniya bórot hodún afuwa ókkol accíl, zeçé duniya bórot hás goríyaré 57án musolman decór mazé yó iínoré foráiyo Cíya Sunni, Cíya Sunni ar hás gorí mazhabi manúic ókkole yó iínoré cíkaiye. Lasottú ai duniyait Islamoré uñca rakíbolla ar mozlum ókkolor awaz boniyaré ódode cóhid óiye dé ziín Cíya ókkol asé iínor bútottu. Matlab, yíanor mazé tará nizor komzuri uán de, yar age yó endilla dúka ókkol háiye dé asé, nizor bútottu, nizor apna hásor bútottu, securityr bútottu, yárfore mustakil maincór bútottu, zendilla information ducmanor hañsé foóñsi baade, mariyaré mori baade abbar photo foijjonto foóñsi zagói. Yárfore yó tarár bútore yían komzuri lasot ahéri bar hísafe yó sobut óiye. Yárfore yó duniya bórot ehón solodde toskara ar international media, international nozoriya eddúr foijjonto óiye dé. Manúic híba Ayatollah Ali Hamenai zodi cóhid ói giyé goi dé óile yó bicí boro kamiyabir mazé asé, yíano bicí boro fókoror hotá, ar baki asé dé óile yó bicí boro kamiyabit fókoror hotá. Dunú torfóttu yíanoré hoódde ki, hom az hom duniyar duwá bodda super power, Islamor ducmonor muúntu lorar mazé cóhid ói giyé goi. Ek fúçi foijjonto no fissá giyé, na hotá loiyaré emikká giyé, lagatar e ducmonor muúntu muúmikká zar mazé Ramzan Córifot ahéri thaimor mazé aiyaré zibá ahéri Islamoré basóiya ar mozlumor awaz tulóiya, ibá yó híanoré ekkuare jan di félaiyé hén hoiyó duniyar toskara ókkol soler. Ar Irane hámica ducmonottú mara hái aiyér dé, sirif nizor securityr bútore apna ducmon mojud asé dé yíanolla. Ehóno hían sobut óiye hén hoiyó international hóbor ar international ehón soledde nozoriya bafa iínottú zana zar. Ar ehón foijjonto endilla hoódde hodún manúic Iranor fúañti tíyat, hé manúic ín arekbar Amerika Israilor fúañti boiçát. Matlab, Iranor kissú boyan mutabek ehón foijjonto 57án musolman decór bútore ekkán foijjonto mustakil Iranor fúañti sáñt asé dé héndilla buzí no fare, dekí no fare, zani no fare. Yárfore kissú kissú iínor uore túra kissú tonkid goillé yó mogor háli gaga Iran dunú dormiyanot dunú torfóttu lagatar ducmonor mukabelar mazé asé dé yíanoré hoór. Héçe bútore Iranor decóre, Iranor hókumotóre muúmikká solai loi zaibálla bóliyaré toittator uore ódode Supreme Leader uggúa mutayin goijjé, zibá Ali Roza Arofi. Ibá yar age yó bodda ódode hókumotór uhudat zimmadarir mazé accíl dé asé. Yárfore ehón foijjonto Irani foujor kiyadotor zimma ada goittó dé sairjon foijjonto bodda bodda ala commander fúañti cóhid óiye. Aró ar duniya bórot uáno bicí bodda taajjubba hóbor hísafe solodde asé, zibár namor mazé Israilor agent ar Yuhudir agent hén hoi estemal goittó, zibár nam Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Hamenai. Yián ekkán endilla zinda dolil misal boinné hoiyaré duniyar international mediat soledde asé, ziyán aijja hítarar hátor mazé cóhid ói giyé goi. zorra borabor fissá yó no za, zorra borabor hítarar hotá yó no mane. Muúmikká zat ekkuare cóhid óiyaré duniyar ekkán histori taajjubi cis di giyé goi de yíanoré hoór. Yíanoré yar age endila maincóre bicí dhoilla gumra ókkol goijjé de asé hotá iíne. Ar ehón endilla hotá yó soledde asé, aró hotodin hoduggún gumra goríbar asé duniyar maincóre. Ar ehón duniya bórot endilla sówalo uçédde asé intarnecenal midiyat ar hás gorí sócal midiyar mazé, zibá Ayatullah Ali Hamnair katel asé, takriban infomecon diyé, hé gobdar híba eto boro hókumotor kebinor mazé keéngoríyaré tái faijjé, ar endilla komzuri sikiuriti kella ehón foijjonto. Aró sówal gorédde dec duniyaye Iranor intelijens nizam ibá endilla komzur kella, ar tarár sówalor juwab ókkol saádde asé. Aró duniyaye sówal tuledde, zibá gobdar asé híte zeéñtte Ayatullah Ali Hamnai cóhid ói giyé goi, yar fore íbar fothúre ooin loi zolai di baade fothú mari bídiyo goríyaré e zalemor sordar Israilor raza Netanyahur hañsé foóñsaiye, yar fore Amerikat foóñsaiye. Ar tará 9 gónta foijjonto elan age goijjé, yar fore 9 gónta baade Iranor midiyaye elan goijjé. Yíanor uore yó sówal tuledde asé, ki boni boinna cázis ehóno asé de asé, zendilla híba zinda, dec duniyaye ducmon ókkole zendilla elan gorér, yíanoré gorí dahádde náki? Ar zeéñtte Israil Amerikaye elan goijjé, híyar age halloi hotunot hondilla mitinot asé, ar hoçé dolor iín beggúlunor apdhet ókkol ódode diyé de asé, ziín Iranottú gormentor sikiuritir bútore mustokil Ayatullah Ali Hamnair sikiuriti hísafe asé de héndilla zagattú. Híinoré toskara uáno soledde, Israil Amerikaye hámla goríbar hotó gónta age ziín hás goríyaré Ayatullah Ali Hamnaiye zetorilla dipartmentor komandar ókkol asé, mustokil fouji intelijens ókkol, iín beggúlunore nizor mitin gorór mazé kiyólla dhaikké, ar iín hone beggúlun goráiye, iín goráibolla mojbur hone goijjé, iínor fisaliyo hotá toskara sówal ókkol uçédde asé. Iín beggúlun hotá hísafe duniya bórot soledde hálot ókkol. Lasottú kessú duniya bóror tojrubagar ar nozoriyadar manúic ókkole uán hoódde, ahér duniyaittú Islamolla ar mozlumolla awaz tuloiya, fúañti loçóiya fúrai giyé goi. Ehón ziín baki asé, hítarar zoriya ar kessú noóibo, tará yó ódode Yuhúd Nasara ókkol hás gorí duniyar boro boro supar pawar zalem gobdar ókkol asé, hítarar moksód furo óiye. Ehón muúntu zaiyaré ki hálot óibo de yíanor uore yó nozoriya tobsara ókkol soledde asé. Yar fore beggúnottór ekkán bicí bodda hóbor niyóli aiccé de fura duniyar Islam musolmanolla buliyaré. Aherkar Iranor raza Ayatullah Ali Hamnair himayotor mazé duniyar insaniyot asé de héndilla hodún boddin ókkol, lamazahab ókkol, hítara foijjonto héndilla musolmanor uore, Islamor uore tonkid gorédde. Aherkar duniyar dui aro foijjonto musolmanore ool tuli hotá hoibolla buliyaré mouka óiye. Ar duniyar Islamore basoiya, mozlumore basoiya, mozlumor awaz bonoiya uggúa lidar accíl de duniyait, zibáre ehón duniyar alomi ducmone nizor bútottu ducmon toiyar gorí gobdar boniyaré héndilla goríyaré cóhid gorí félaiye. Aherkar ehón foijjonto duniyar kessú boro boro maher ókkole ek lofzor mazé hoóiyaré fúrai dedde, duniyar zetorilla boro boro maher Islamor ducmon ókkolor kodom eddúr lamba noó de, zeddúr Ayatullah Hamnair korib foóñsi fare de héndilla, ar eddúr himmot nái de híbare cóhid gorí fare de héndilla. Aherkar nizor apna hásor bútottu ducmon boniyaré aijja duniyare háit gorí félaiye. Hétolla hámica duniyar boro boro maher ókkole uán hoóat asé de, uggúa nizor apna hásor bútottu foida óiye de ducmon gobdar loiyaré, duniyar zedún gobdar asé, beggún loiyaré maf dile zibá apna hás ducmon asé, híbaye zeddúr nuksan gorí fare, duniyar ducmon beggúlun miliyaré gorí nofare, hén hoi buzát asé. Mogor ze buzí loiye te kamiyab, ar ze buzí nofare te endilla nakamiyab. Duniyar mazé uáno bicí sobut de, ziín boddin lamazahab ókkol asé, ítara dua gorér íbar jonnotor mazé ala makan óibolla. Yárfore duniyar zedún tarik ókkol asé, iín beggúlunore fissá félai diyaré nize ekkán tarik banai giyé yíanolla. Endilla manúic duniyaittú giyé goi, ze maincé ziyán hoiyé híyan goijjé, ze maincé duniyar insáfore ar hás gorí musolman Islamore endilla uñca rakíbolla bóliyaré hámica tamam boro boro katil gobdar ar ducmon ókkol loiyaré mukabelar mazé las niyac félaiyé dé híyanore fohór mehsus gorí duniyar musolman ókkolore bicí gín gorí ar dhahóttu buzáiyaré ehóno buz dedde asé, ziín behétor insaniyot asé dé héndilla lamazahab ókkol asé hítara, mogor musolmanor torfóttu. Yárfore aró hoódde duniyar zedún musolman dec ókkol asé beggúlunore e bosóror Romzan Córif ibá húni Romzan Córif hísafe mubarek ók musolmanolla hén hoói duniyar insaniyot asé dé midiya, intarnecenal midiya ar endilla manúic ókkole hoódde asé, ziín beci issá lamazahab, mazahab sára hítarattú eddúr asór óiye. Fúañti uáno hoódde ar hodún duniyar Eciyar mazé boro boro gobdar ókkol asé dé asé, Rus, Cina, Kuriya, hámica Iranor fúañti tíyat accíl, aijja Iranottú duré giyé goi tará, yíanor yó tonkid gorér. Eddahottú tará yó mutmain ói giyé goi hén hoói bicí dhoilla sowal ókkol gorédde asé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinen beggúnore assalamu alaikum.